Kedam Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Dilai tiniali naka checking point along bang hini dilai raikom arideng kachingnang. Ni phai inkorai si arkoi chiklo ningkan surihinira inkoi rapli por phai Trokra minute pli kebrapo NH39 Dilai Police Station naka checking point along Hon Themimi Scorpio Agari registration number AS11U 2693 along Kirika Khurukpen Sabon Hom pli kebrapo Nepon long. Labangso Sabona Hom Arlo hearing powder packet si longpon. Labangso hearing powder apai laki 519.68 gram dopusi raikom sai khedumpen thanpon. Laraki Kirika Khuruk Kelong Pon Loke Politin Aki Ikpen Telom Hetsi Spare Tire Along Si Ket Hapusi Raikom Asai Khedumben Thanpon Labangso Kachingnang Check Atumamen Lake MD Ajipur Raman Arta Thong Kepra Sirkep Apoamen Karitang Abdul Suhan Address Barhuli Nong 3 PS Yulioni District Nagaung Assam Lapen MD Musidul Islam Hem Konglong Ahempu Arta Inkora Troxy Apoamen MD Abdul Qasim resident of 206 Raja Ali Juripar PS Kachua District Nagaung Nonamat Dilai Police Station alongsi Bikoklang Ang Tonalam Kachini Jiapan Karju Pater Tokpon Bomlang Pusi Birta Ripdunlong News Report Karbi Anglong News Channel. Ningkan Phokep Karbi Youth Festival Amen Pen Bokolia Bypass along Kengdong Dang Kedam World Record Kibipon. Pirthea Thak Lake Nongnam Pachithang Jiapan Kachipaduk Pen Claim Lote Anong Teponji. Sonsi Nipai Inkorai Si Ningkan Surihinira Inkora Pli Arni Bokolia Bypass along Mate Towar Krong Pli along KYF Ningkan Phokep Amen Pen Kengdong Dang Kedam Chepatipon. Bang so along kelang pon abang Risinat pen lang pon pen bang so kengdong dang kedam choklo pusi world record along amen bipon popusi rixi nat pen ningje pon lapen bang so amai along aluhiaman pen kachetong dun KCS amai phu Chandra Singh Kro Kongchun Bang Bida Singh Rongpi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dor Singh Ronghang MLA Bida Singh Ingleng Lapen Kaprek Atum Chepate po Bang Soka Chepate Choktang Lopusi CEM Arideng Certificate Pipon Lapen Kachepate Atum Anaphan London Pensi Certificate Pipon Chipusi Pachinipo Puluni Pen Bidor Singh Terang Howard Hatel Ren Singh Lipo Karbi Anglong News Channel. Sekarang kita coba talon pen bicara punci. Pirithea danglong isibakan nong cibidunji pukamata. Kasuk kengdong dang kedam. Kasuk Nangker Abdul. Ajok sepine bangke world record long men cek Abdul lo. Lagi kata gue karya kaya farman lo di bangga matadam. Sini pinya Johnson mereka karya kaya punya si burkimon ya so. Asa anpal ni ngarong bangke lo. Pilih bangku apa bangku atau mungkin dong kita lah. Pasti kan. Benar kaya berapa bangku ada sih. Bangku itu kengdong lang kedam. Ada pasti pin lepen. Hangat ketika gue pin. Siapa nilin mendingan kalau mereka curug aja lo. Itu sih yang termasuk pasti loh. So it's a fantastic moment for everyone here. I, on behalf of Guinness World Records, headquartered in London, would like to congratulate everyone, all the participants and the organisers on this wonderful achievement. Thank you. Jal Jivan Mission Askim Pen Ningkani Si Angbong Pen Ni Thom Vetlang Lang Kilong Ni Jang Karbi Anglong ke parlo lakha Troxy Kopili constituency arlo Langmepi area long PHE scheme pen mesen pen kijun alang kilong Japan Sarkar pen Jal Jivan Mission JJM scheme kipipon aleke ratle kilong kali contractor lapen officer atum jongjung alechot
Bharat adet pialong BJP asor karatum nang chari det pen asonason solangdo aradaphan joy ke joy phong nangji aphan ke ongdung askim piponlo bang so ang bong pen rat ka siksak nai mate kinang sotnai laki lang awar sai sitami piponlo Lasonsi Karbi Anglong atok ano arada tumaphan sitami lang kijun awar sai mate Jal Jeevan Mission JJM scheme along tin ahawar tin tami pipon laplo Bonta isi ningduk meme alam ke lakha troxy Kopili constituency MSC ke parlo lang mepi PWSS along ke ningkanisi angbong pen ni thomvet lang mepi arat aphan Jal Jeevan Mission alang kipipon Bang so ajoy ne pini lang mepi arat lapen kes e atumpen kaning chepon ke lang mepi PWSS apartment sika 67.36 lakhs atang kapen kasimar mate ke claim pon ang chi akam estimate tengpen claim pon PWC rada tumpen pherang ke athinu ning chipo kheruni pen kamsing dera karbi anglong news channel pichi alam the bangla pulo ladak ave pubangi kali do bon sitame PHE prai cikleyon kep krisian bake ladak bohai det penapit sitame ladak lang mipi long boyari puaha war along bang lang nang kele veke nili ke thekdon long ateng plote batai ke thombak sidolang labang so lang ke long ke ningkan isile pudat sitame lo cikleyon krisi bakdolomati di lasila anang bong pen ke nili ke thekon long ke batai ke thom sidolang lang ki piwek ke Perang ke bitung tempan dari henwan pusami akero pipar lo pinila niletum lang mi pi hawar long nang ka humria puthak alang litum phan chorolo la se alang litum kewang pen labang so alam the nilila press media thengno pen paklang ji kangtung alam the bang kala pu hello niletum lang mi pi hawar long jam aso Jal Jeevan Mission labang so puthak lang me pialong kedo labang so Jal Jeevan Mission alang atengki puthak sini liya samet peta bangke labang so media thingno ben pachini yang ladak steel mate inchin labang so atengki si kedo nangji setame inchin atengki kedo nangji adimola bangke piniar ni nilu tume theklong bangke plastic atengki si theklong ro laso puthak po bangke nilu tum ladak hawararat mate langpi arat atum pin puisami thurpak si kati songje war asai puisami nilutum dengnang koko lapen labang so lang piniar ni an cekleyon kep soselo ki junongli labang so prang puisami cekleyon kep prang puisami alang tapi seta hoptai roi pen infong cekleyon pen phong lo sonsi pichot iti samen nono bangke kibitu cekleyon kep soselo alang ayat si pipedal lo asila bang so puthak apa bangke nilutum sodak pen pinrem lo laso dimolong tutela labang so ke jun long ni mate alang ke long ji ahem aphai bangke don pharo hinira plikebra ke thong aphai do seta me piniar ni don pharo hinira plikebra ke thom ara tumta labang so lang jun long li pusini li bang thekdam long asila so puthak pot karbiang long autonomous council kacharipon CM Dr. Tuliram Ronghang ake hai pen pusami alabang so contractor atomaphan insai haijimai hai hima asini libang langdam lo yong sing sai hai hedat polte labang so dim long bangke karbeng long autonomous council at kacharia tumta adai todo pusini libang mathada lasi prabjen pen labang so lang puthot ki pithujia phan lapen hala langat atep konan nasikile nangjima la so long pan pusami lidam de athe rang sina school a size abang lidam lo kita me lang pia mang kedam matwar lang pia mang size bang ke alang atai pc athengong li labang ningduk mimi lasi la so teng bode ko pusona kang hon pachitang thekhirat pulote la so teng pulote contractor atom bang ke chenglo karbeng lo autonomous council kachari ake thege ding tumsi pari deng dat pen ke chupalang it dalobon pusni libang ke jongdam tung lo bangke 56 lapen arat bangke 243 arat do sta me la so teng non puta lang long le lasi la so lang ke long pet je phansi ni bangke chuning ri kang tong lo mate so dak pen pachini lo nilitum lang mi pia long ke don phoke bra trok wet ke so se
กัดดก็เป็นปังรุมเป็ดโลปโลเตลังมีปีอารัดอลองระดักดอนพารดร็อกซิโซเซดอนพารดร็อกซิโซเซอารัดบางเกนอนพุตลังลองเลสตาเมล่ะดอนพอกเกบรัดร็อกละบางโซลังกิปีบางผู้บางเพียดอนลองปุยสามีลังจุนลองเลสินิลตุมไทยกำลองลาโซเต็งโบลเตอากุเกบางจีอาร์นี่บางเกลาดอนพารดร็อกซิโซเซอารัดลองปุยสามีดอนตินเฮมตาลังกับปลีเปียจีพันซีโซดักเป็นปัจจินีเลย Lokhimon Adhorom Akuru Modern Ingti Hensek Ayodhya Ram Mandir Kang Pujalong Chetong Dunji Arkoi Achiklo Nipai Inkoi Rahini Ningkan Surihini Ra Inkoi Rapli Arni Ayodhya Rong Sopi Along Ram Mandir Kang Puji Ajai Mekalong Lokhimon Adhorom Non Kedobom Akuru Kurusar Modern Ingti Hensek Lapen Ari Sang Hodum Karbi Anglong Arada Parman Lapen Lokhimon Adhorom Arada Parman Chetong Dunji Alang Lipan Sri Ram Janma Bhumi Tirta Sitra Ahinpen Dharmacharya Amanpensi Kiphapon Bangso Asailong Dharmacharya Amanpen Kachetong Dunchipura Alang Likedamtang Nipai Krisir Kep Arni Dolamara Lokhimon Isrampen Kengkam Chijordun Alangli Lokpriya Gopinath Bordoloi International Airport Pen Chelusi Vanarasi Lal Bahadur Satri International Airport an Palidun Pen Puthot Ayodhya Ram Kang Puji Ahongjai an Arning Kangsam Porphai Trokra Achitim Palidun Lo Alang Lipan Kang Thum Karni Pensi Kedo Kesang Abuha Along an Japon Kuru Madanapan Kapanong Pangthek Angtheke PP code 3660 Lapen Gate Mate Donri Angtheke Sugriwa Kila Alang Lilong Bangketom Arisangho Thare Baneshwar Ingti Banaras Hindu University along Lo Charlie Barim Amar Singh Timung Delhi University along Lo Charlie Barim Lapen Lokhimon Sangha along Barim Pachethang Chunbang Thare Jiten Ingti Kajar Sarpo Sitame Bangso Asai along Palidun Pinpur me Ayodhya Ram Mandir Kangpu Ajai Mek along Nihang Nirep Ahawar Angbongpen Asampenta Penang an Dharam Akuru Mate Dharmacharya Satradhikari Radet Kachari Kachalon Man Penkedo Abangpu Abang Phiaphanta Phapon Dua Bar Guripen Adverse on Crow Report Karbi Anglong News Channel Karbi Anglong Presbyterian Church Synod Kermi Pastorate Amaipi Long Anga Monduli along si Paman Ponlo Kermi Pastorate Amaipi Pong Troxi Keprapli Nipai Krisir Kepen Inkoresi Nithoma Parman Paman Ponlo Lapen Pini Nipai Inkoresi Arkoya Chiklo Ningkan Surihinira Inkorapli Arnike Kermi Pastorate Amaipi Kapajutsi Arnilo Labangso Amaelong Rongpho Amonduli an Chitongsi Nipai Krisir Kepen Pangcheng Ponsi Pini Nipai Inkorai Si Arni an Kijutsi Arnamapan Kangdu Kardom Ajaimek Paduponlo Ada Porphai Kebra Achitimpen Kongchunbang Ahinpen Mai Esek Aparman Jaimek Parjuponlo Lapen Derapi Mai Phu Leader Dilip Hanse Alanglipen Arnam Ardomsi Jaimek Pangcheng Ponlo Adun tu Arnamapan Anong Pathe Ponsi Pregjampen Kivang Rongpho Amonduli Arisonim So Atumpet Lun Cheto Sita Radapan Jumesenpen Parjuponlo Kijutsi Arnamalam Athepi Ahok Petpen Ke Claim Abang Luke 16 verses 10 alongpen En Ponsi Church Leader Bida Singh Tokbi Ahinpen Jumesen Arnamalam Than Ponpen Kermi Pastorate Maipi Pong Troxi Keprapli Ajaimek Pajut Ponlo Jerkin Dengpen Kohelet Milik Report Karbi Anglong News Channel. Son tinta nang pensi keklem long rap la son bukan sa la penang sigiyat long la penang sigitan long bukan sana la son tak simu pen nitung angji rinu alang li dakper kya alang li amahang ke tek pen pini yang ni alang li nekan so ke ro ko ple la se alang li nekan ong dung pen kering long ko na pan yo parti pen na pan adan tiga Lasi rangli rengsi antame nang leke punon lape nang lera punon kamatha lape diklem lomta lasi nitung thami prostoret laha pra ke kam bije bom thigi le nang kayong tanya tunta nitung phanki ya tum tha
lapen kenang rap tu mutak le tu si pet pen le tu mangri siang don di sini tu klem rap pet ya pan naya kong pen lapen nang kal jong pen sini tu klem rap pet ya pan lapen on por ne par pe bang nang ngo hang ni belo la se nang phan ke hang ya or wedet sita nang no bang se nang phan thang lo la se dia tha lapen ge tu phan rap tu tha la ne tu kenang ya sonan ta ani wang ne tu kenang ji lapen ani wang ne tu ke klaim je ke dam je anta nang le tum pan ya tum dan sa so non po le tum fokus tau men pes nang pan hang le pe ri yu jen se se nang pan hang mu plan nang non pen yu ke pina kaya amen Upper Dilai GKSA head branch atumpen claim bangamai kangni Arkoi ni phai ingko rai CR ni anarlo por phai hini apor Upper Dilai G LP school along surihini ra ingko rapli aningkana baha keteng sia phong claim bangamai kangni Bangso amai long ningka nesek Upper Dilai GKSA head branch atumpen ke claim kedam chia phuthak chingki chethan pedopo Lason si mai along Upper Dilai GKSA head branch mai phu Raj Rong Hang pen mai chari ponsi mai ke pha lam the lapen aluhi kapachinia por kongjun bang Bikram timung pen si lam the jai por Mai along aluhi man pen KSA Dipu district committee kongjun bang Rakesh Terang Rostom Ingleng mai phu manja KSA Sarche Phong Terang kongjun bang lapen Bharat timung finance secretary manja KSA head branch atum chetongdun Non kevangji arkoi ni phai ingkora phorni Upper Dilai ji ahawar kaparlo arong along an humri dampen education awareness lapen arta kawi pen chipangri chipangdon aphuthak mai paduponji pusi Upper Dilai ji KSA amai phu Rajrong hang pen phirang ke thengnu ningji lapen la anchota kali dhansiri ahawar an arong tin pen chingrum si ke pathua jai mekta deng ponji puta pachini Sini chiton tela sondo rogo ci tagi la sanang rindo masila so mong nana tuma ko so along masina tum ke do mo labang nilitum ci than pon lo la salam dame nilitum lage puji nala so de molong tum dak apale la jipen ki jong nun ji lam puthak bangke nilitum ke cheng si penta nilitum ke rat kisung karbing long kisung along klam along ke pajok gunji bo sini nilitum ka ci songat adim long si nilitum ke kidun lapen konon ke bang jilang stame nilitum non dak pen ke aparila jia branch lapen dilang so lapen manja pen dutulang nilitum ka cipang room do la an pen ke nilitum ke politik salong kace ciridun ling politik nilitum kroidek thela pen nilitum ke lake mo ani dame nilitum la dak aparila jipen nilitum ke kaci song long si bang kaci song rat kisung la dak sin nilitum ke duthipji la pen la sona bang ke nilitum dak pen ke nilitum kroyun tekthi pasi nilitum asola mang ke pini nang tum matheng no nang paching don elo KSA tum kaje thakji angring ke do phuthak pherang ke tum karjo hud Upper Dilai ji KSA finance secretary Rajesh Timung pen kapachini pona tengke neli tum pen lapuabe laputa kali neli tum ke methang akhai longri me senangji lapen ki thurmi a owe atuma phan koson pensi lokacharlia hin kang thur pon thekjima aphansi aphrang pen takimang lapen non ke wang chilang arnitami lasonsi akimang pithir thipji lapen political ahin kacherabdun lok asongja tumtami ningjirui thupen kai ason khailongri aparman kachisong ponthura pet je phansi chuningri pedopon news report Karbianglong News Channel aprangsi pini nilitum pining aseng kanalong first executive meeting padolong nalitum media in panta nilitum suri akiro pilo apor teng nalitum anji pilun thekpo nilitum pini kichengsi executive meeting padu along nilitum chi parai pon ke mangi prang ke bangji an kimisian je ang thek mate la so hawar along non nilitum non pini ke 21 25 penate nilitum la arong tin sinitum non owe kimi tum pan koson se charli nai ma ka charli long ko pcr le long ma mo iprang bangji lang kimisian ji ma la he abang sinitum ke chengsi ke chiparai pon la pen deng hini bang ke ata iludum long non hejong
सरकार pen bang ciparai pando child marriage pu laso bang atta ke jum pen pisu kian pinan kidu laso ayo awareness tamin tum deng pon po lapen ako il tum laso ha warlong apari lo jige paru an along berla up to rong pin plam school tin tamin tum viji damji pencil buhi tamin il tum ron ponji lapen il tum non koki bang jilang kidam tangan ingkang son tum don sri konsistensi kepaluan so ahabaran itu sport tamen itu dak khela tamen biponji khela dula tamen biponji lapen ako dusulang itu non la so achiklosi klem pantu polata non ever clean tamen itu dak abjan tu ha berla andamen itu kapang thira sai tamen itu deng ponji cholo kar Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me